Halo wargi Bandung, tahu nggak kalau endemi COVID-19 bisa ditularkan lewat batuk atau bersin? Makanya, terjangkit atau tidak, ayo biasakan batuk dan bersin dengan beretika. Ini etikanya. Wajib. Ini yang salah. Gak usah dihirup juga kali. Hasim. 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 Kalau baik gini juga kali. Nah, kalau ini yang benar. Kalau sudah dipakai tisunya, buang ke tong sampah, jangan ke temennya. Nah, kalau ini yang benar. Nah, ini yang salah. Yuk kita biasakan pola hidup bersih dan sehat dimulai dari diri kita sendiri. Bor. Hei!